טייערע אידן, כ'וויל מיט אייך ממשיך זיין היינט די שמועס אין חכמת הנגינה וואס אונז האבן אנגעהויבן. מוזיק האט די כח אונז אריינצונעמען אין א אנדערע וועלט, מוזיק נעמט אונז ארויס פון אונזערע וועלט און אריין אין איר אייגענע וועלט. די כח פון מוזיק איז אזוי אז ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער געפיל פון צייט און פון די קלאפ פון די צייט און ס'נעמט אונז אריין אין איר אייגענע צייט. ווייל מוזיק שפילט זיך מיט צייט. א בילד קען מען הנאה האבן פון דעם אין א מינוט, און ווען מען שמעקט עפעס קען מען עס גלייך שמעקן, אבער ווען ס'קומט צו הערן דויערט עס אפאר מינוט כדי עס זאל האבן א השפעה אויף אונז. אפשר טאקע פאר דעם איז ביי אונז אידן שמיעה אזוי וויכטיג און אונז וועלן עס אויס אלס נעשה ונשמע, שמע ישראל והיה אם שמוע, אלעס וועגן וואס רעדט פון הערן, ווייל הערן איז עפעס וואס נעמט צייט און ס'דויערט צייט און מ'וואקסט אריין אין דעם און ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער וועלט און אריין אין אנדזערע וועלט, נישט אזוי ווי די אנדערע חושים וואס אונז האבן. איינע פון די וועגן וואס מוזיק טוט דאס איז אז ס'האט א הארץ קלאפ וואס נעמט אונז אריין אין איר הארץ קלאפ און ארויס פון אונזערע הארץ קלאפ. און פילנדיג די הארץ קלאפ פון די מוזיק שלעפט עס אונז אריין אין די מוזיק. און אונז פילן דאס, צו אונז קענען די ניגון צו נישט, אונז הערן עס גלייך. און דאס איז וואס מאכט אונז טאנצן אויף א ניגון וואס אונז קענען אפילו נישט, דאס איז דאס וואס אונז מאכט אונז שאקעלען צו א ניגון וואס אונז קענען אפשר נישט, און דאס איז וואס נעמט אונז אלע צוזאמען צו פילן די הארץ קלאפ פון א ניגון. כ'וועל ענק ווייזן וואס דאס מיינט די הארץ קלאפ פון א ניגון און ווי אזוי דאס ארבעט. מוזיק האט כסדר א הארץ קלאפ אין זיך, ס'דא עפעס וואס גייט כסדר בום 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 במשך די ניגון. אבער ס'קומט נישט סתם אזוי, ס'קומען אין גרופעס פון דריי אדער פיר. דאס הייסט אז אלע ניגונים וואס אונז האבן זענען צוטיילט אין הארץ קלאפן פון גרופעס פון דריי אדער פון פיר במשך די גאנצע ניגון, און דעמאלטס גייט עס איין צוויי דריי איין צוויי דריי אזוי ווייטער, אדער איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר און אזוי ווייטער. דאס קען פארשטייט זיך זיין שנעל און ס'קען זיין שטאט. לאמיך ענק געבן א משל פון א ניגון וואס האט למשל דריי הארץ קלאפן. טאמער מ'נעמט די באקאנטע ניגון וואס אונז זינגען פאר א חתן. איין לה ליין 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 לה ליין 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 לה ליין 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 לה לה איין לה ליין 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 לה ליין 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 לה ליין ליין לה לה לה. דאס איז א ניגון וואס באנוצט זיך מיט דריי הארץ קלאפן כסדר. דאס מיינט צו זאגן אז במשך די ניגון איז דא איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי אזוי גייט עס איין צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. א אנדערע ניגון למשל וואס באנוצט זיך מיט דריי הארץ קלאפן איז די באקאנטע מזמור לדוד השם רועי לא אחסר אויך איין צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. דאס זענען גאנץ שטאטע ניגונים וואס באנוצן זיך דערמיט. שנעלע ניגונים וואס באנוצן זיך מיט דריי הארץ קלאפן זענען למשל ניגונים אזוי ווי מנוחה ושמחה אור ליהודים יום שבתון ויום מחמדים אויך כסדר איינס צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. א אנדערע ניגון למשל וואלט געווען קל אדון על כל המעשים לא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  אויך איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי. דאס זענען אלע ניגונים וואס באנוצן זיך מיט גרופעס פון דריי הארץ קלאפן. און דאס מאכט אפ זייער שטארק די כאראקטער פון די ניגון וואס געבט זיי זייער ספעציפישע געפיל און כ'בין זיכער אז עטס קענטס הערן אביסל אז די אלע ניגונים האבן געהאט עפעס צוזאמען איינער מיטן צווייטן אז זיי האבן א ענליכע כאראקטער. יעצט וועל איך ענק ווייזן ניגונים וואס באנוצן זיך למשל מיט גרופעס פון פיר, און עטס וועטס הערן גלייך עס האט א גאנץ אנדערע כאראקטער. א ניגון למשל וואס מ'קען נוצן אלס א שטאטע ניגון וואלט געווען. כה יאמר כה יאמר השם, איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר, און אזוי ווייטער איז כסדר דא פיר הארץ קלאפן, און דאס קען מען נישט טוישן, א ניגון איז אדער געשריבן מיט דריי הארץ קלאפן אדער מיט פיר, און דאס פילט יעדער מענטש, ווען דו זינגסט די ניגון פילסטו די איין צוויי דריי, פיר. אפילו טאמער דו ווייסט נישט אז דו הערסט דווקא פיר, אבער דאס איז די קלאפ וואס אונז הערן. א אנדערע שטאטע ניגון למשל וואס מ'קען נוצן, ידיד נפש אב הרחמן משוך עבדך אל רצונך. דאס האט אויך איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר. עטס הערטס ווי דאס ארבעט? אדער איז דא גרופעס פון דריי אדער דא גרופעס פון פיר. יעצט אויף צו געבן א שנעלע משל פון גרופעס פון פיר, איז זייער לייכט ווייל כמעט אלע אונזערע טאנץ ניגונים באנוצן זיך מיט א הארץ קלאפ פון גרופעס פון פיר, קען נעמען יעדע ניגון למשל סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהא לנו לכל ישראל, איין צוויי דריי פיר, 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 איין צוויי דריי פיר. און אזוי כסדר גייט גייט עס ווייטער. כמעט יעדער פון אונזער טאנץ ניגונים, למשל ברכו ברכי אבותינו ברכי ולבושי, כמעט יעדער פון אונזער טאנץ ניגונים האבן איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר, און אזוי ווייטער. so עטס זעהטס ווי דאס ארבעט, די ניגון האט כסדר א הארץ קלאפ, און דער הארץ קלאפ שלעפט אונז אריין אין איר וועלט, און אונז פילן עס, און דאס וואס גיבט אונז אלע א געפיל אז מ'איז מען ערפארט עפעס צוזאמען, ווייל אונז רוקן זיך אלע צו די זעלבע הארץ קלאפ, ווייל ווען מען הערט מוזיק, ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער הארץ קלאפ, ס'נעמט אונז ארויס פון די הארץ קלאפ פון די זייגער, און פון אלעס ארום אונז, און ס'נעמט אונז אריין אין איר אייגענע הארץ קלאפ, דאס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק, און ס'מאכט אונז אלע טאנצן צו די זעלבע הארץ קלאפ, ס'מאכט אונז אלע דאווענען צו די זעלבע הארץ קלאפ, זיך שאקלען צו די זעלבע הארץ קלאפ, עס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק אונז אריינצושלעפן אין איר הארץ קלאפ, און ממילא א שטאטע ניגון בארואיגט אונז, ווייל א שטאטע ניגון האט זייער פשוט גערעדט א שטאטע הארץ קלאפ, און אונז הערן עס, די זייער שטאטע הארץ קלאפ וואס בארואיגט אונז, עפנט אונז אויף, ווען מען הערט א שנעלע הארץ קלאפ מאכט עס אונז טאנצן, צו אונז ווילן צו נישט, ווייל מען קען עס נישט, מען קען נישט גיין אקעגן דעם, מען פילט די הארץ קלאפ פון די ניגון און מען וויל גיין מיט דעם, עס גייט שנעל, איינס צוויי דריי רוקטס ענק, און אזוי ווייטער. יעצט אפילו אז דאס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק דער הארץ קלאפ, זענען אויך דא מוזיק וואס האבן נישט אזעלכע הארץ קלאפן, און דאס איז עפעס וואס איז זייער שווער צו טרעפן היינט צוטאגס, אבער אונז חסידים האבן גראדע יא א היפש פאר ניגונים וואס האבן נישט קיין הארץ קלאפ, און נישט נאר די חסידים נאר אויך חזנות און נוסח, זיי האבן אלע נישט קיין הארץ קלאפ צו זיך. דאס איז ווייל זיי זענען געבויט געווארן צו זיין מוזיק וואס באפרייט אונז, נישט דווקא נעמט אונז אריין אין איר הארצקלאפ, אבער א ניגון וואס האט א פרייהייט זיך אויסצודרוקן. so למשל א נוסח פון א בעל תפילה ווען ער ווען ער זאגט מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, האט ער נישט קיין שום ריטמע דארט, ס'איז נישטא קיין שום טאקט, so ער קען עס שלעפן וויאזוי ער וויל. און פארדעם עט קיין בעל תפילה זיך נישט אנהערן די זעלבע ווי די צווייטע, ווייל יעדער מאכט אפ זיין אייגענע ריטמע וואס ער גייט נוצן. אדער למשל די נוסח פון ראש השנה. אתה גיבור לעולם השם מחיה מתים ברחמים רבים מוריד אתה. דאס איז אויך א נוסח וואס האט נישט קיין ריטמע א קלאפ צו זיך, ס'לאזט פאר די בעל תפילה פריי זיך צו אויסדרוקן וויאזוי ער וויל. און די זעלבע איז ביי חזנות, מען נעמט די באקאנטע כל נדרי ואסורי, דאס האט נישט קיין געוויסע הארץ קלאפ אין זיך, דאס איז פרייע מוזיק, וואס איז דווקא זייער געפאסט פאר כל נדרי ווען מען לאזט גיין אלע נדרים און מען הייבט אן א נייע יאר אויף צו זיין אין עפעס וואס איז אינגאנצן פריי אן קיין שום הארצקלאפ אין זיך און א טאקט וואס שלעפט דיך אהין און אהער. און ס'געבויט אזוי ווייל בעל תפילות זאלן קענען רעדן וויאזוי זיי ווילן, זיי קענען נישט זיין געשטימט צו א ריטם אזוי ווי א ניגון, און זיי נעמען די צייט. די איינציגסטע זאך איז אבער אז נאר בעלי תפילות ווייסן וויאזוי דאס צו טון, ווייל נישט יעדער מענטש ווייסט ווי אזוי צו שלעפן יעדע זאץ דארט אן צו האבן א באשטימטע טאקט. און פארדעם האבן מערסטע מענטשן ליב ניגונים מיט א טאקט. אויב שרייב איך א ניגון וואס האט נישט קיין געוויסע טאקט צו זיך, העט עס נישט זיין א ניגון וואס די המוני עם וועלן קענען זינגען, ווייל דאס איז א ניגון וואס מען דארף וויסן ווי אזוי צו שלעפן, צו האבן גענוג א גוטע אויער. אבער א ניגון וואס האט א טאקט צו זיך, מאכט עס אז יעדער איינער צו ער קען די ניגון צו נישט, צו ער קען מוזיק צו נישט, קען זיך מיטשאקלען צו די קלאפ, ווייל דאס איז עפעס וואס לאזט דיך געדענקען וויאזוי עס נאכצומאכן, וואס לאזט דיך פילן א חלק דערפון, און אזוי ווייטער. so די פשרה וואס אונז האבן געמאכט איז אז בעלי תפילה און חזנים באנוצן זיך מיט מער פרייע זאכן, און ניגונים וואס אונז זינגען מיר אלע צוזאמען האבן נארמאל א שטארקע טאקט צו זיך און דאס האט איר אייגענע כח. יעצט ס'איז דא ניגונים וואס אונז קען מיר אלע וואס האבן נישט קיין טאקט צו זיך, חסידישע ניגונים אזוי ווי למשל. לעשות רצונך לעשות רצונך. דאס איז א ניגון וואס לאזט די הארץ זינגען און בענקען אן קיין שום ריטם און טאקט צו זיך, ס'לאזט עס לויפן אויף איר אייגענע צייט, און ס'האט נישט נישט קיין גרופעס פון פיר נישט קיין גרופעס פון דריי. אונז האבן למשל די באליבטע ריבניצער תנועה. דאס איז אויך א ניגון וואס לאזט זיך גיין פריי און נעמט אונז אריין אין א אנדערע וועלט נישט דורך האבן א טאקט און א ריטמע נאר דווקא דורכן זיין אינגאנצן אן קיין שום טאקט און ריטמע און לאזן די נשמה רעדן אן צו פילן א הארצקלאפ דווקא דערפון. יעצט זענען אויך דא ניגונים וואס באנוצן זיך אהין און צוריק, א חלק ניגון האט א ריטמע און א חלק ניגון האט נישט. למשל. די באקאנטע באליבטע ברוך קל עליון פון מאזשיץ. ברוך קל עליון אשר נתן מנוחה. דער גאנצע חלק איז פריי און האט נישט קיין שום ריטמע צו זיך, אבער שפעטער ווען מען קומט אן צו די נעקסטע חלק אויף ואשרי כל חוכם לתשלומי כפל. און אלע די חלקים פון די ניגון, זיי האבן דווקא יא א ריטמע צו זיך, און ניגונים וואס באנוצן זיך אזוי, האבן הנאה צו גיין אהין און צוריק, צו האבן א חלק וואס האט יא א ריטמע, א חלק וואס האט נישט, און זיי באנוצן זיך מיט ביידע כוחות, so דו האסט א חלק וואס איז פריי און דו קענסט זיך לאזן גיין, נאכדעם האסטו א חלק וואס האט דווקא יא א ריטם און דו קענסט זיך אריינכאפן דערינען, יעדער איינער האט ליב צו זיך אריינצולייגן אין די חלק און אזוי ווייטער. נאך א משל פון אזא ניגון וואלט געווען למשל. לבי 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 יפסובי לבי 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 יפסובי לבי לבי יפסובי אוי יגנני לקל חי. so דאס איז א ניגון אויך וואס די ערשטע חלק צמאה נפשי לאלקים לקל החי די גאנצע חלק האט נישט קיין ריטם און טאקט צו זיך, ס'איז פריי, נישט קיין שום גרופעס פון דריי אדער פיר, און ס'לאזט דיך גיין וויאזוי דו ווילסט. אבער נאכדעם צו די פזמון כדי אונז צו געבן די שמחה פון די טאקט, געבט עס אונז לבי לבי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי און אזוי ווייטער, so ס'מישט א חלק אזוי און א חלק אזוי. כ'האף אז עטס האטס הנאה געהאט צו זעהן אביסל וויאזוי ס'ארבעט די הארץ קלאפ פון מוזיק און ווי שטארק ס'מאכט א חילוק צו די ניגון האט גרופעס פון דריי, גרופעס פון פיר, אדער בכלל נישט קיין ריטמע צו זיך. און ס'איז דא אסאך ניגונים וואס געשריבן אזוי און אסאך ניגונים וואס געשריבן אזוי. פראבלעם געשעט צומאל ווען ס'איז דא ניגונים וואס האבן נישט קיין טאקט און א ריטמע און מענטשן שפילן עס היינט און פרובירן צו לייגן אויף דעם א טאקט און א ריטמע אפילו ווען ס'פאסט נישט דארט, אבער דאס קען נאר קאלע לייגן די ניגון, ווייל די ניגונים וואס זענען געשריבן געווארן אן קיין ריטמע, אן כזה הארץ קלאפ, זענען געמאכט געווארן צו זיין ניגונים און צו ארויסצושלעפן פון פון בכלל די געדאנק פון זיך האלטן צו א ריטמע און א הארץ קלאפ, און צו זיין אינגאנצן, לאזן די נשמה זיין אינגאנצן פריי, און אריינגיין אין א אנדערע וועלט, אזוי ווי למשל די ריבניצע תנועה וואס עטס האטס געהערט.